Mana goe ureuëng kaya hana seumayang, keu kaya. Nyan lagée Fir'aun. Fir'aun bék ilée seumayang keu Allah dianti. Tapi pat kaya. أقوى على النار الجحيم. Jadi, tanyoe seumayang nyan bék tujuan ék tapeugah rumoh. Nyoe seumayang keu lheueh nyoe kuwék jaroe seupôt. Nyan seupôt teuh. Seumayang meucari ridha Allah. Ya. Man Allah peue nyang geubi, peue gasien, peue kaya. Karena kaya gasien Allah nyang bi. Nyang keujeuet Allah kon maha adé. Bék teuk tanyoe, kiban adé Allah. Jih paih gasien, droe paih kaya. Atau jih kaya lôn gasien. Ti hana adé Allah. Allah adé. Karena pakon Allah adé? Karena Allah geutanyoe eu hikmah. Geutanyoe kadang gét gasien. Si pulan jih gét kaya. Kadang meunyoe geubi gét kaya geutanyoe, kiban sombong teuh. Meuseu geubi nyoe konglomerat, nyoe ka inoe tajép kupi. Bak Grand ideh tajép ideh. Nyang 50 ribèe, untông gasien nyang ho tajak. Ka meurumpok ngon lôn, ka meurumpok beuet ya. Ya, jadi ibadat nyoe kon taneuk mita péng. Meucari ridha Allah. Teuma geubi kaya ngon lewat ibadat. Nyan hikmah Allah. Ada keadilan Allah. Di saat ka taseumayang gasien teuh, kon man hana adé, kadang gét gasien teuh. Ngon gasien nyoe kadang tanyoe tong Allah. Mana goe ureuëng kaya hana seumayang, keu kaya. Nyan lagée Fir'aun. Fir'aun bék ilée seumayang keu Allah dianti. Tapi pat kaya. Jadi maka nikmat yang dinikmati oleh orang yang buat maksiat itu bukan nikmat. Nikmat. Untuk ujian. Lagée peureuseh keunan. Itanyoe leumo paih le laweue. Anton tabi eumpeuen. Asai ka tabi, ka tabi. Di saat itu kan lé. Maka lé Allah untuk geunak zuk Fir'aun keu kaya aju-aju. Nyang keujeuet Fir'aun phon tong Allah jih. Teuga jih ibadat ngon geutanyoe. Teuga jih beuet ngon geutanyoe. Tanyoe na cit bak kupi nanggroe teuh. Jih bak kupi nanggroe laén aja. Pajan jih murtad. Di saat jih jeuet keu raja. Di saat jih ureuëng kaya. Gara-gara raja nyang kaya, murtad. Ifatwa bak masyarakat, bék lé kaseumah Allah, kaseumah lôn mantong. Padahai seorang Fir'aun, Tuhan dianti, tapi kaya. Peue nikmat jih? Kon. Justru ngon nikmat nyan, ngon harta nyan, untuk tamah azeueb. Beudôh taeu inoe Aceh, untuk taeu rumoh seumayang tan. Hu lampu taeu lam rumoh, paih kureueng ureuëng lé. Aneuk tan seumayang, di seumayang, tapi jih kehidupan makmur bila Allah. Nyan kon nikmat. Tapi menjadi ngon sebuah jabatan, kekayaan jih menjadi ujian jih ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Adé that ureuëng gasien jih. Ya, ureuëng gasien na geuseumayang, dumpeue gasien. Kadang gasien nyoe keuh gét bak Allah, keutibang kaya, ngon kaya nyoe teunyong tong Allah, peue jiôh ngon Allah. Jadi Allah Maha Adé. Jadi bék target tanyoe nyoe kuseumayang ngon kaya. Meunyoe hana kaya kutinggai seumayang. Na ureuëng geutéh lé minggu nyoe, meuseu lôn peugah nyoe, geutéh teuk kuweh kaya ku. Kira-kira minggu keue hana kaya, ka hana seumayang lé. Nyan ban cara seumayang. Lagée peuséh ureuëng jak sikula, ai kok jak sikula hana muphom jeuet peugawée. Jadi, tanyoe cara-cara. Ih, dia, tajak sikula, tajak kuliah, soe tu'oh ihôi peugawée. Hana ihôi awai, ihôi watée ka habéh umu teuh. Ha? Uroe nyoe cok SK peugawée, singoh ka pensiun teuh. Ha? Nyan, kan ka na sejarah. Bukan arti watée tajak kuliah tanyoe ka kaya, jeuet keu doktor, nyoe jeuet keu insinyur. Ha? Beukaya teuh. Am deh tanyoe watée teumeuseu ka, bit nyoe bèk bak seumayang taeu, hai ku seumayang deh tanyoe kaya. Hai kujak sikula lé han kaya ku. Nyoe taeu ka na insinyur, campli keunoe pula. Ladôm bak apa mawa gampông nyang, buah gampông nyang hana jak sikula, tapi campli ka. Insinyur kadang watée sikula campli keureuteng. Brat keureuteng ôk jih ngon campli. Lhèe seumalawa. Jadi, insinyur pakon keureuteng, keureuteng campli. Nyang seubab peurtanakan nyang seu ka, tayue peulat tumbôh leumo. Han jeuet, cirét leumo tujoh awaknyan. Teori ka nyoe. Nyan, nyan meunan-meunan cit seumayang nyoe. Kon arti watée geupeurintahkan seumayang lé Allah ngon makmum. Nyan kon seubuah konsep. Ka tatempuh jalur untuk rida lé Allah. Hikmah Allah, hai hidayah Allah. Peue keuneuk bi geutanyoe, peue keuh gasien pih. Nyan keadilan Allah. Watée taeu nyoe ka meunan, peureuséh meunoe keadilan Allah meunyoe. Nah, lagée peureuséh sidroe ureueng inong lam gampông. Nyan meunyoe geupeutunyok lakoe lé ureueng chik paih cah meunyan lakoe gasien. Lakoe gasien, lheueh gasien tampéng, leupah kheueh han tari lom. Ka icah kaya, ya ayah geujok lakoe lagée droe. Kan geujok ngon ganteng bacut ngon kaya. Meuturi teuk ureueng inong laén, bak duek-duek dua kiban tok lakoe kah, lakoe lôn kok tari cukôp kaya. Tapi na, até kuiproh-proh sabe, pakon kuat that selingkuh. Barô sadar, untông lakoe droe gasien hana selingkuh keu jih. Kan ka nikmat nyoe. Nyan keuh hikmah, rupanya nyoe keuh hikmah Allah Taala geukirém lakoe gasien. Meupulsa HP tan. Watèe geubèe awak inong, pulsa dibeban pada anda. Soe bèe? Ya? Nyoe hai, ladôm kugurèe lé po, keulông lé po. Bak bati nyoe na putai meucut. Tét tacok yo teuh. Bubar pulsa dibeban untuk abati. Ha, teuh kucok. Nyoe meunan cit. Lagèe peuzén meunoe tanyoe. Ka nyoe geutanyoe keadilan Allah. I tanyoe meuseu na neujak rombongan nyan. Nyan meuseu kai peupah poh 10 ijak, meuseu kai beurangkat aju, tanyoe ka hék, tanyoe tasolek-solek, hai ba. Ka jikok sakét até teuh. Oh, hai rombongan hai, ka lheueh kumanoe, ka hék kuboh miak, kuteugok ôk, ka 3 jeuem han kaba ku. Ka jikok icah ka awak jak jih. Ban tateupeue troh peureulak ka rhot lam parék. Weh, rhot lam bak sawét, meutipék sapo-sapo. Sawak rok teuh. Toh telepon keunoe pane na, moto ka kecelakaan. Itanyoe nyang tinggai bunoe, nyang ka lheueh tateunak gob, untông rupanya nyoe hikmah na geuba. Tan kira droe lewat keudeh, awai droe kucong tawét. Nyang keu nyoe meunoe cit gasien. Itanyoe peue nyang geubri lé Allah, tugaih keu nyan, itanyoe tugaih ibadah. Peue nyang geubri keadilan Allah, geubri kaya keadilan Allah, geubri gasien na hikmah droe keu Allah. Tabayangkan teuh, boh meunyoe kaya droeneuh uroe nyoe, Donald Trump sidroe nyoe. Nyoe kadang mantong Israel uroe nyoe. Ya, kadang mantong di Ukraina nyoe. Atau di laén, untông lagèe nyoe keuhidupan. Nam roh-roh keunoe bak kupi nanggroe kupi pencong. Ya, nyoe keuh hikmah geubri lé Allah. Ya, maka itu bicara hikmah. Nyoe tugaih lam donya nyoe, lôn peugöt jin dan manusia, nyoe kon untuk cari makan, tapi untuk menyembah-Ku. Ji konsep lam tauhid, itu sembah Allah. Masalah soal rezeki, nyan Allah Taala nyang ngatur. Nyang keujeuet tawakal kepada Allah. Tawakal keu Allah tanyoe. Nyang keujeuet meunyoe aulia Allah, hana geuhareukat ureueng nyan. Hana geuhareukat sapeue pih. Keupeue geuhareukat? Mandum-mandum Allah Taala nyang bri. Nya, nyan ka tinggi that derajat. Itu nyang teukoh nya. Payah jak u blang. Ha, awak inoe, inoe ureueng Aceh le tawakal. Nyan beumu'oh, toh tawakal, toh rumbô. Meunyoe poh 7 beungoh bak meuneujaga sampoe seupôt, nyan kon tawakal, nyan rumbô kheun. Bèk keu pane na Teungku, lakoe lôn tawakal that Teungku. Mulai ku meukawen hana geukeurija sampoe na. Pane tawakal nyan kon ngot na. Tawakal dak geuusaha, tapi usaha nyan geuyakin bak Allah. Hana beukah usaha. Geujak sikula lagèe nyan kon ngon sikula nyan jeuet peugawée, tapi Allah. Geumeukawen nyan kon gara-gara kawen nyan na aneuk, tapi sabab Allah. Mak nyoe man, hai na ureueng kawen that aneuk. Ka hék meukawen, ka hék meukawen ngon keurija, tapi hana aneuk. Bukti sabab aneuk Allah Taala. Maka nyoe peugah sabab sagai, tugaih bak Allah. Meunan cit ikhtiar segala macam. Maka tawakal soal rezeki bak Allah. Itanyoe tugaih lam donya ibadat, liya'budullaha, menyembah Allah. Kon tugaih laén. Soal rezeki deungon lé Allah. Karena tanyoe meunawa. Itanyoe ubé buet ibarat nyoe lagèe ureueng keurija bak pemerintah, raja peugah. Sidroe ibu guru ngat mengajar. Ingat tugaih kon keurija. Peue nyang geubri lé pemerintah keu hana urusan. Gobnyan SK peugawée ka na. Wajar tugaih poh 8 jak, jang ipèh linceng woe, woe. Bèk teungoh meuajar gak peugah, "Ibi gaji kali nyoe lé Jokowi." Nyan na peue pike, teuh nama ka keurija, gaji ka na keudroe. Maka tanyoe lam donya, ibadat keu Allah, keurija bak Allah. Soal gaji peue kheun nyan harta kekayaan, nyan hak Allah, cit ka geubri keudroe lé Allah. Geumeujanji lam Al-Quran. Tiep-tiep nyang meulata-lata di ateueh rhueng donya nyoe, di ateueh lôn nyang bri rezeki. Allah nyang bri rezeki. Mangka hék ibadat hana rezeki, hana yakin keu Allah. Ya. Lagèe contoh Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham watèe deungoe ayat nyan, tiep-tiep nyang meulata-lata di ateueh donya nyoe, di ateueh lôn nyang bri rezeki. Kan geujak bak saboh uteuen. Geujak bak saboh uteuen geujak éh, geuneuk éh troh rezeki keunan. Geuéh seucara umum, seucara adat keunan han troh ureueng jak bri rezeki. Geuéh teuk. Geupansan-pansan droe geuneuk na ureueng jak bri rezeki. Geupansan teuk droe. Troh ureueng dua droe, ureueng ék guda. Padahai hana layak keunan jalan jak pasukan guda keunan, karena kon jalan teumbus. Geuneuk éh troh rezeki ka intat lé Allah. Geuéh di inan. Watèe geuéh inan geuh geudeh geuéh nyan, meutroh teuk dua droe ureueng nyang ék guda, ikheun bangon, "Hai, ka piôh, ka piôh lé, ka rhét bacut." Pakon payah rhét? "Ka eu ureueng ka mansan, hai, tabantu that." Nyang deh pura-pura pansan droe. Bai kalon ka pansan geuh. Imak dadah, oh, nyoe treb that ka hana kujoh makanan. Sang nyoe ka gurib gizi buruk sang. Nyoe hana makanan. Cok makanan keunoe. Cok makanan bibi teuk, geugampek babah. Oh, kritis that nyoe. Ka kritis nyoe, sang treb that geuteundeuk. Ka cok sikin lom. Ba geudeungoe sikin, deuha babah geuh. Hai, nyoe kon sakét, ku kon pansan. Putra jih kutéh. Beutôi Allah geukheun rezeki, pane pansan ku, kupura-pura pansan. Sikin, ku han puléh pansan teuh. Ai, meunumak sikin nyoe teuta babah. Maka hana muphom nyoe geudeuet. Nyan troh, ya intan. Padahai sewajarnya hana mungken troh makanan keunan. Lheueh nyan ka geutôb babah, item beukah babah ngon sikin. Meunyoe tanyoe ka hanjeuet mot, hak kupeugah, hai, ha, hai, kuabi beli. Tapi rela iplah ngon sikin, maka puléh pansan geuh. Baru yakin, rupanya beutôi-beutôi nyang meurezeki Allah Taala. Yakin geuh, maka ubena harta geusumbangkan bak agama. Pakon? Yakin Allah nyang meurezeki. Nyoe ban contoh jih, tawakal kepada Allah. Kon gara-gara ibadat nyoe, tapi nyan nyang meurezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban kira-kira, ya.